mloog nej thiaj paub hais tias peb tus yawg no lub neej nws qhov pib mus rau qhov xaus zoo li cas, nws chaw nyob chaw yug rau thaj chaw twg, nws kev ua neej qhov pib mus rau qhov xaus yog li cas, thiab nrog rau ib tsoom phooj ywg tej khuv neej khuv tsav txhua leej txhua tus sawv daws npaj siab peb tij hauv cuab yim neeg nrog rau uas muab zaj keeb kwm hais txog yawg Zoo lub neej no coj los qhia rau peb sawv daws hnov. Thov caw zoo tau. Ua tsaug ntau rau peb ib tsoom sawv daws thiab rau hauv peb tsev xyom cuab. Kuv yog ib tug sawv cev nyob rau hauv tsev xyom cuab. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv sawv rau qhov chaw no kuv yuav los mus hais txog peb yawg Zoo nws lub neej ib me ntsis rau peb sawv daws tau mloog. Es kuj ua Vajtswv tsaug, Vajtswv txoj lus hais tias txawm yog peb tau zoo thiab txom nyem los peb yuav tsum ua Vajtswv tsaug. Es yog li ntawd peb tau zoo thiab txom nyem peb nco qab ntsoov peb tus Vajtswv. Ces ua tsaug ntau rau peb sawv daws, peb yawg Zoo tau ncaim peb sawv daws mus lawm, tsis muaj hnub yuav rov qab los. Yog li ntawd peb paub tias txoj kev sib ncaim hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg khiav dhau thiab tsis muaj leej twg dim. Yog ntawd peb kev ua neej nyob yeej yuav sib ncaim. Txoj kev sib ncaim zaum no nws tsis zoo li uas peb mus ua liaj ua teb, tsis zoo li peb mus txawv teb chaws, tsis zoo li peb mus lwm qhov peb yuav rov qab los. Zaum no yog zaum uas peb sib ncaim ntawm sab cev nqaij daim tawv. Muaj ib lo lus hais li no hais tias, yog toj roob hauv pes qua ces peb yuav sib pom, tab sis av luaj dag qua ces yuav mus ib txhis. Tab sis nco qab ntsoov, qhov no yog hauv sab cev nqaij daim tawv, ib hnub peb yuav sib ntsib saum Vajtswv lub teb chaws. Kuv xav tias peb hnov cov nkauj uas peb twb hnov dhau los lawm yog ib yam uas txhawb siab kawg nkaus, yog ib yam uas taw kev rau peb, yog ib yam uas yuav qhia rau peb txoj kev ua neej mus rau Vajtswv lub teb chaws peb yuav tsum ua li cas. Yog li no zoo siab kawg uas kuv yuav sawv cev los mus hais txog ntawm peb yawg Zoov nws lub neej ib me ntsis rau peb paub. Yog li ntawd cov laus yog cov uas yeej paub zoo lawm, tab sis yog peb cov me tub me nyuam uas tub ua nyab ua ntxhais uas peb tsis paub, zoo li peb cov xeeb ntxwv los yug rau yav qab teb no los peb tsis paub tias lawv txoj kev ua neej ntu dhau tas los lawm zoo li cas. Yog ntawd kuv yuav los mus nyeem pub rau peb, es yog qhov cov nyab, yog cov me tub me nyuam xeeb ntxwv, peb yuav tig rov qab los mloog peb yawg peb niam peb txiv saib nws lub neej zoo cas. Tsim nyog peb cov me tub me nyuam, peb yuav tsum paub, peb yuav tsum xyaum, peb yuav tsum coj. Es zoo siab kawg nkaus, es kuj yog ib qho kev uas nyuaj siab kawg nkaus, ib qho kev ntxhov siab rau peb sawv daws. Yog ntawd peb tsis xav ntsib tej no, tab sis thaum muab los raug rau peb lawm ces tsis dhau. Yog ntawd kuv yuav sawv cev los tham txog ib me ntsis rau ntawm peb yawg Zoov nws lub neej rau peb sawv daws tau paub na. Ces ntu thib ib ntawm no mas yuav hais txog ntawm peb yawg Zoov niam thiab txiv. Raws li keeb kwm lossis raws li cov laus tau hais tseg, peb yawg Zoov niam thiab txiv npe hu ua Vam Txoos xeem Lis, yog niam thiab txiv uas yug peb yawg Zoov. Ces ntawd peb yawg Zoov, Vam Txoos xeem Lis yug tau peb yawg Zoov lawv muaj tsib tug me nyuam, peb tug tub, peb tug ntxhais, ob tug tub. Yog qab ntsoov thawj ntu ntawm uas peb yawg Zoov li nkauj muam nraug nus kwv tij muaj li ntawd, muaj peb tug ntxhais ob tug tub. Yog li ntawd peb yawg Zoov yug rau xyoo 1954. Nws qhov chaw yug lossis qhov chaw yug nws yug rau lub xav Nam Quang, Bảo Lạc, Cao Bằng. Peb tsis hais lub zos vim rau qhov lub zos no ces yog ib cheeb tsam me me, ces peb yuav tsum hais rau cov dav xwb. Ces nws qhov chaw yug yog yug rau qhov ntawd. Ho nws ho khiav los nyob loj hlob rau ntawm lub xav Pam Lab, Bảo Lạc, Cao Bằng, ua noj ua haus thiab yuav poj niam rau qhov chaw ntawd. Ces nws txoj kev ua neej, ces kev ua noj ua haus thiab txoj kev ua neej rau lub sij hawm ntawd ces yog hloov chaw los nyob rau ntu ntawd lawm. Kom peb sawv daws paub li ntawd, ntsib lus loj xwb thiab qhov tseem ceeb ntawm nws lub neej xwb, kom peb paub li ntawd. Yog ntawd los rau ntawm peb yawg Zoov nws cov me tub me nyuam, uas nws yug muaj yim tug, peb tug tub tsib tug ntxhais. Nco qab ntsoov li ntawd, ntu caij nyoog ntawd nws cov me tub me nyuam muaj npaum li ntawd. Ces nyob los txog rau xyoo 1998, ces thiaj khiav los rau yav qab teb no, kom peb paub li ntawd. Ces khiav los rau yav qab teb no, ces tam sim no nws tej tub tej ntxhais muaj cuab muaj yig, muaj xeeb ntxwv tag huv tib si, puav leej ua neej nyob ntawm nws cov me tub me nyuam, kom peb paub meej ntawm nws keeb kwm yog li ntawd. Ces yog ntawd kuv yuav hais tus ntxiv los rau qhov uas los ntseeg Yexus. Yog li ntu uas nws los ntseeg Yexus no ces peb paub tias ntu ua ntej uas lawb dab, ces yog ncaj rau xyoo 1995 ntawd yog lawb dab pov tseg ntag. Tab sis thaum uas los ua Vajtswv tus me nyuam tseeb tiag tiag thiab paub qhov tseeb thiab los mus nyob hauv Vajtswv pawg ntseeg lawm no ces twb yog lub sij hawm tom qab. Yog lub sij hawm tom qab uas nyob rau xyoo 1999, xyoo ntawd mas txais yuav Tswv Yexus los ua nws tus Tswv nyob rau hauv lub neej, ces qhov no thiaj thaum no tau los txais qhov tseeb hauv nws lub neej uas nws tau dhau los Vajtswv tus me nyuam. Ces thiab ua kev cai raus dej rau xyoo 2000 ntawd, kom peb paub li ntawd nws lub neej uas nws tig los mus ua Vajtswv tus me nyuam lawm, ces ua kev cai raus dej rau xyoo 2000 ntawd, ntawm nws lub neej ntseeg, tus kheej uas thaum nws dhau los Vajtswv tus me nyuam lub neej ntseeg, mus koom nrog pawg ntseeg pe hawm Vajtswv tsis tu ncua nyob rau hauv nws lub neej. Qhov no yog qhov uas nws los koom nrog pawg ntseeg thiab nws lub neej uas ib tug ntseeg Vajtswv. Yog li ntawd qhov txuas ntxiv ntawm nws txoj kev hlub Vajtswv ces yog pab pawg ntseeg, txhim tsa pawg ntseeg, nrog pawg ntseeg koom ua ke, thiab nyob rau hauv lub tsev neeg lub cuab lub yig, los yog ua noj ua haus rau hauv lub cuab lub yig, txoj kev ntseeg thiab txoj kev ua neej sib xyaw ntxa los mus txog rau hnub uas nws tau raug mob. Kom peb paub li ntawd ces nws lub neej kev ntseeg Vajtswv. Cia li ntawd ntu txuas ntxiv no mus yog ntu uas nws raug mob. Ntu raug mob ntawd yog lub 11 hlis xyoo 2016. Nws tus mob yog mob rwj hlwb, es rau nws ib sab taub hau, mob hauv lub taub hau, mob rwj hlwb, mob pob qa mus rau lub ntsws ua pas nyuaj, yog ib yam kab mob uas hnyav kawg nkaus, kom peb paub li ntawd. Ces ntawd thaum nws raug tus mob zoo li no lawm, ces ua rau nws nyuaj, ua rau nws tus mob no zoo nkaus li lub nra tsuam rawv nws hle tsis tau li lawm. Ces raws li cov hauv tsev xyuam cuab tau hais tawm, nws tus mob no raug kho ntau zaus heev, tau coj nws mus kho rau Saj Nkoj, coj mus kho ntau zaus rau tom Zav Nyiav uas Dab Noog tod los kuj tsis zoo, vim kws tshuaj luag tshuaj xyuas hais tias tus mob no yuav kho tsis tau. Ces yog li ntawd kuj tsis pom qab yuav li cas, cia Vajtswv tus coj thiab Vajtswv tus pab lawm xwb. Kom peb paub li ntawd, ces yog li ntawd thiaj coj nws rov qab los tsev nyob los txog rau hnub no, es nws tau tso peb sawv daws tseg lawm, es tau tso peb txhua tus hnub no ncaim ntawm peb mus lawm, los nyob hauv tsev. Yog hnub xiab 2 lub hli 9 xyoo 2019, thaum 8 teev yav tsaus ntuj. Ces hnub no twb yog hnub thib peb uas nyob rau hauv nws txoj kev tso ntiaj teb tseg lawm. Yog ntawd nws kev ua neej nyob tau 65 xyoos rau xyoo no. Nws txoj kev ua neej nyob tau 65 xyoos rau xyoo no. Mas ntawm nws lub neej ces kuv tsuas yog muab cov loj ntawd coj los hais rau peb xwb, txhua yam hauv nws muaj ntau. Txhua yam hauv muaj ntau, tab sis kuv hais txog kev ntsis ntawm nws lub neej uas thaum nws tseem ua ntej tsis tau ntseeg Vajtswv, tom qab los ntseeg Vajtswv lawm. Yog ntawd peb coj mus twb kom peb paub li ntawd. Yog ntawd hnub no nws tso peb sawv daws tseg, tso tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv tej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus tseg, tsis muaj hnub yuav rov qab los ntsib peb dua, nrog peb hais lus dua rau ntawm sab cev nqaij daim tawv no. Nws yog peb leej txiv txawm zoo thiab phem. Hnub no nws tau tag lub neej txoj sia lawm, tsim nyog peb cov me tub me nyuam uas ua ntxhais ua vauv koj kuv peb txhua tus koj leej yog cov me tub me nyuam, peb yuav tsum ua lub sij hawm ib tug mloog ib tug rau txoj kev ua neej no mus tom ntej. Vim rau qhov txawm zoo thiab phem los nws yog ib tug laus ua neej los txog hnub no nws thiaj tas txoj sia. Peb yuav tsum tau ntsia nws lub neej tias nws ua neej zoo cas. Hnub no peb cov me tub me nyuam nrhiav vauv los mus rau peb txheeb leej txiv ntxwv tsim nyog peb yuav tsum sawv zoo, paub sij hawm, ua neej kom muaj phooj ywg, ua neej rau kom luag ntsia pom hais tias yus yog ib co uas muaj phooj ywg nrog sawv daws, yus yog ib co uas txawj sib hlub, muaj kev thiaj li tsim nyog na. Vim rau qhov nws yog leej txiv, nws yog tus uas txhua yam nws raug, txhua yam nws twb pom lawm. Yog ntawd peb cov uas ua neej nyob tam sim no tsim nyog peb yuav tsum tau ntsia. Yeej muaj qhov phem qhov zoo nyob rau hauv. Ib tug tib neeg lub neej tsis yog tias yuav zoo tag nrho, ib tug tib neeg tsis yog tias yuav phem tag nrho. Tab sis kom peb paub tias ua neej laus nkoos mus txog rau hnub tuag lawm es hnub tsis muaj peb no, ces tus ntawd txhais tau tias nws lub neej yog yam zoo, hnub no nws tau plai. Es tshuav peb cov ua neej no tsim nyog peb yuav tsum ua neej kom zoo. Yog ntawd hauv ntiaj teb txoj kev sib ncaim li kom tas kuv hais yeej muaj, tab sis ib hnub peb yuav sib ntsib saum Vajtswv lub teb chaws uas yog qhov chaw tau zoo. Qhov ntawd yog qhov uas peb yuav tsis muaj kev sib ncaim mus li lawm. Es hnub no peb cov me tub me nyuam uas cov ntxhais cov vauv cov tub cov nyab koj kuv peb txhua leej txhua tus, tsim nyog peb yuav ua neej mus rau yav tom ntej, uas yog peb lub neej mus yav tom ntej. Es yog ntawd peb uas yog tus yawg lossis tus kev lub neej hnub no tsim nyog peb yuav khaws coj, tsim nyog peb yuav paub tau qhov tseeb tiag tiag, nco qab ntsoov pib txoj kev ntseeg cog rau hauv peb tus Vajtswv, txoj kev ntseeg cog rau peb tus Tswv Yexus. Peb txoj kev ntseeg yog tus cag nrhau rau hauv Vajtswv. Es peb tus yawg lossis leej txiv uas ua ntej no, nws yog tus uas Vajtswv pom zoo hais tias yuav tau Vajtswv lub teb chaws lawm, yuav tau mus Vajtswv lub teb chaws. Peb txoj kev ntseeg cog rau ntawd ib hnub peb mus ntsib tau Vajtswv lub teb chaws uas yog txoj kev zoo siab. Es hnub no kuv muab nws lub neej coj los mus tham me ntsis li no thiab, es qhia li no pub rau peb sawv daws xwb es ua tsaug ntau. Ces ua Vajtswv tsaug, peb tau hnov peb tus yawg lub neej tas los lawm qhov pib los rau qhov xaus. Ces peb sawv daws paub thiab sawv daws hnov tias kev ua neej chaw nyob chaw yug kev loj hlob los mus txog rau hnub nws tau raug mob raug nkeeg los txog hnub tsaus ntiaj teb tseg. Ces peb tus yawg no nws tau 65 xyoo rau xyoo no, rau hnub xiab ob uas tias hnub hli cuaj nws tsaus ntiaj teb tseg ntawd lawm, tau txwm ntawd tau 65 lub xyoo rau hnub no. Ces hais rau peb sawv daws paub, peb cov ua tub ua nyab, cov ua ntxhais ua vauv, ua xeeb leej xeeb ntxwv, rau peb tus yawg ces nws kuj dhau lub neej ntiaj teb no rau hnub no lawm. Ces cia siab tias nws mus nrog Vajtswv nyob dua lwm qhov chaw, qhov chaw tau zoo lawm, tiam sis peb tseem muaj txoj kev hais tias peb tus yawg no yog ib tug uas ua lub neej thiab ua tus qauv rau peb xyawm. Nyob tod. Tab tom yuav mus lawm tod. Lub ntiaj teb no mus nrog Vajtswv nyob ces peb tsis muaj ib pom, tiam sis qhov chaw cia siab peb tseem yuav pom tus yav tom ntej. Peb yuav mus ntsib peb tus Tswv Yexus saum Vajtswv lub teb chaws ces peb yuav mus ntsib peb tus yawg no. Ces peb cia siab li ntawd, txhob quaj txhob tu siab, txhob nyuaj siab, vim peb yeej muaj txoj kev cia siab tseeb tseeb. Tus tshuaj nkaus ib ntxhais ib txog, kuv yuav los nyeem Vajtswv txoj lus no yog vim li qhov twg no. Kuv yuav los nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 21 tag nrho. Saib yog nej cov uas tuaj ntawm no leej twg nqa Vajtswv txoj lus, ces caw nej sawv daws nthuav nyob rau 21, Tshwm Sim tshooj 21. Ces kuv yuav ua tus nyeem ntxov rau peb sawv daws tau. Nws muaj lub ntsiab lus tias lub ntuj tshiab thiab lub ntiaj teb tshiab. Tom qab ntawd kuv pom lub ntuj tshiab thiab lub ntiaj teb tshiab. Lub ntuj qub thiab lub ntiaj teb qub twb ploj tag lawm, thiab dej hiav txwv los ploj tag ib yam nkaus. Thiab kuv pom lub nroog dawb huv uas yog lub nroog Yeluxalees tshiab los ntawm Vajtswv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej los. Vajtswv twb tu lub nroog ntawd txhij cia lawm ib yam li tus nkauj nyab tu cev tos tus nraug vauv. Kuv hnov ib lub suab hais nrov nrov ntawm Vajtswv lub zwm txwv tuaj hais tias, Nim no Vajtswv twb los nrog neeg nyob lawm, nws yuav nrog lawv nyob, nws yuav ua nws haiv neeg thiab tus uas yuav nrog lawv nyob thiab yuav ua lawv tus Vajtswv. Nws yuav so lawv lub kua muag huv tib si mus. Tej kev tuag, kev ntxhov siab, kev quaj ntsuag thiab kev mob kev nkeeg yuav tsis muaj ib zaug li lawm. Tej uas sawv daws ib txwm muaj los twb ploj tag lawm. Tus uas zaum saum lub zwm txwv hais rau kuv hais tias, Nim no kuv yuav tsim dua ib puas tsav yam tshiab. Thiab nws hais dua rau kuv hais tias, Koj cia li sau tej no cia, rau qhov tej no yog lus tseeb thiab tso siab tau. Thiab nws hais tias, Tiav lawm, kuv yog Alafas thiab yog Aumekas, kuv yog lub hauv paus thiab kuv yog lub ntsis. Kuv yuav pub cov dej uas haus muaj txoj sia hauv lub qhov dej txhawv rau tus uas nqhis dej haus. Kuv pub dawb dawb xwb tsis yuav nqi li. Kuv yuav ua txhua tus uas kov yeej lawv tus Vajtswv thiab lawv yuav ua kuv cov tub. Tiam sis cov neeg siab yau, cov neeg ntxeev siab, cov neeg nyiam ua phem ua qias, cov neeg tua neeg, cov neeg ua kev nkauj kev nraug, cov neeg ua khawv koob, cov neeg pe dab pe mlom thiab cov neeg dag, lawv txhua tus yuav poob rau hauv cov nplaim taws leej faj uas cig ntswj pes yos uas yog txoj kev tuag zaum ob. Qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas twb xub tu tseg cia rau lawv lawm. Xya tus tim tswv ceeb tsheej uas nqa xya lub tais uas rau xya yam sub tawg sub ntsha puv nkaus, ib tug los hais rau kuv hais tias, Koj nrog kuv mus saib tus nkauj nyab uas yog tus me nyuam yaj tus poj niam. Vaj Ntsujplig txawm los puv kav tag nrho kuv lub siab, ces tus tim tswv ntawd coj kuv nce mus rau saum lub cov roob siab. Nws taw tes qhia lub nroog Yeluxalees rau kuv saib, yog lub nroog dawb huv uas tab tom los ntawm Vajtswv tus uas nyob saum ntuj los. Vajtswv lub hwj chim ci ntsa iab hauv lub nroog ntawd tuaj. Lub nroog ntawd ci ntsa iab ib yam li lub qe zeb uas muaj nqis, zoo li qe zeb yas-npes uas pom kev tshab plaws ib yam li daim iav. Lub nroog ntawd muaj tus ntsa yeej loj loj thiab siab siab thaiv, muaj 12 lub rooj vag thiab muaj 12 tug tim thawj ceeb tsheej, ib tug zov ntawm ib lub rooj vag. Luag sau cov Yixalayees 12 xeem tej npe rau ntawm cov rooj vag ntawd. Ib sab ntsa yeej muaj peb lub rooj vag, sab hnub tuaj muaj peb lub, sab qab teb tuaj muaj peb lub, sab qaum teb tuaj muaj peb lub, thiab peb lub tshiab sab hnub poob muaj peb lub. Luag muab 12 lub pob zeb uas muaj tus me nyuam yaj 12 tus tim thawj npe sau rau, los tiag tus taw loo uas xov lub nroog ntawd. Tus tim tswv uas hais lus rau kuv ntawd coj ib tug pas ntsuas uas yog kub, nws yuav ntsuas lub nroog tej rooj vag thiab tus ntsa yeej. Lub nroog ntawd ua xwm fab xwm meem. Tus tim tswv muab nws tus pas ntsuas lub nroog, qhov ntev muaj 2400 kis lus mev, qhov dav thiab qhov siab ntev ib yam nkaus. Tus tim tswv ntsuas tus ntsa yeej thiab qhov siab muaj 144 tshim, raws li tej pas ntsuas uas neeg ib txwm ntsuas. Tus ntsa yeej ntawd yog muab tej qe zeb yas-npes uas ci ci los ua, thiab lub nroog yog muab cov tseem kub uas pom kev tshab plaws le iav los ua. Tus taw tiag